Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Iu, iu. Sukkanerpaavugut ilaa? Aappi. Aputiliippugut. Ja. Sumukartugut una? Oo, Kaju ornipparput. Ja. Isumaqarlunga Kajulu ilissi nivakkiartortussaasusi. Tassa. Issittormiuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Kaju nivattut isiginnaartussaavarput. Aamma maassusussaava? Asukiaq. Oh. Sunaana? Aa! Nallukattartussaavoq. Ja. Tassa Kaju nallukattarnermut ilinniartilaarnikuuara. Kisianni tassa pisoqalaarami taamaammat maaniinngilaq. Nå, sugami? Takujumaarparsi. Aa. Soormita maaniinngitsoq. Ilaa. Kisianni nivannikuuvusi. Ja. Aa, taava sulerivisi? Nivakkassi. Takujumaarparsi. Siullermik aperilaalerpakkit. Okay. Illit nivannikuuit? Sumi? Amerlasoorpassuarni. Meeqqat atuarfianni atuarallarama. Taava aallartussaanikuugatta nunamut allamut. Katersiniarluta aningaasanik inuillu aamma ikiorusullutigit. Taamaasilluta nivattaqattaarnikuuvugut. Taamanikkut aamma aputeqarnerujussuusarnikuugami. Ja. Tassa aputeqarnerujussuusarnikuuvoq. Uanga aamma eqqaamavara maani Nuummi Noorlerniit najugaqarnikuugatta Saqqarlerni. Taava nivassuataartarnikuuvugut. Matu ammaraangatsigu apisimasarput apussuaq qummut qummut paffa paffa. Aamma mikigama taamanikkut. Mikinerulaarama. Kisianni ataataga nivattoq ikiortarnikuuara. Immaqa uanga nivaataq oqinnerulaarpoq. Wow, issipajut. Kisianni sumut taava aallarpisi? Taamanikkut Malaysialiarpugut. Malaysia. Malaysia nunarsuup sortaaniippa? Nunavissuarmi allamiippoq. Nunavissuarmi Asiami taaneqartartoq. Uu. Asia. Taava taamanikkut kiassuarsuarsuarsuarsuarluni. Asuluunniimmi ila nunatsinni aputeqartarami. Kisianni taakani aputeqarneq ajorpoq. Aa. Malaysia. Nivaatataanissarpisigit? Naa. Pisariaqannginnami. Aputeqannginnami. Taava ukiukkut aallarpisi? Immaqa maajimi. Maajip nalaani aasariartulersoq. Ja. Kisianni aasaareerpoq Malaysiami. Kiangaarmat immaqa ila maani ukiugaangat -10 grader pajaajusarpoq Nuummi. Taava kisianni illoqarfinni allannillernerusinnaallunilu kiannerulaarsinnaasarpoq. Minusiusarluni kisianni. Taava Malaysiami plussiulluni. 40 grader. Kaa, 40. Fire. Ila amerlat. Kiassiorsuarsuarsuarsuarsuar. Kiassiorsuarsuarsuar. Taava tassa oqarputit atuaqatitillu angalasimallusi. Eqqaamaniarpara studiarejsimi aamma taaneqartartoq. Tassa atuaqatigiulluni, katerseriarluni, angalalluni. Taava ilissi nivassuarsuarsuariarlusi, oorinik katersillusi, nivassimavasi. Tassa taamaalilluni aamma orange katersisoqarsinnaavoq. Ikiuilluni immaqa allat angerlarsimaffii silataanni apummik ulikkaartoq ikiorlugit, nivassullugit. Taava ooriminniarannguamik akissarsisarluni amerlatsikkiartuaarlugit kiisa ilissi studia aallarlusi. Taavalu timersorluta. Ata ila timersornarami nivalluni. Aappi. Timersorneq akeqanngitsoq akissarsinartoq. Wow! Atagumi taamaalilluta Kaju nivattoq takulaariartigu. Aallartissimavoq. Kajulu nivalerpugut. Immaqa ikanniva tassaqarneruvoq. Nivatassarsiorta. Meeqqat, sumut nivakkiartorsinnaavugut? Ilissi aamma nivaataaraateqarpisi? Takuuk Kaju nivaataateqarpoq. Nivaffissarsioriartorpugut. Ikaalerpugut. Biileqarpoq. Ikaarpugut. Oo, Kaju. Annerpit? Ingerlaqqissaagut. Okay. Ajunngilaq. Au, au. Yeah! Meeqqat, nivaffissamik nassaarpugut. Sumitoq? Ja, aajuna. Ila, ikuallattoqassagaluarpat qimaaffissaq aajuna. Taamaammat qimaasoqassagaluarpammi atagooq. Aputaannarsuarmukassagaluarpata aqqutissaliutissavagut. Ila torrak. Taamaammat aallartiinnariarta. Uu! Aput manngilaarpoq. Kisianni imaaliorsinnaapput. Uu. Wow! Soriusaartungaana. Ja! Uagut pajuit, give me five. Apuutilereerpugut. Aami. Majuartarpit. Uu. Piareerpugut. Ja. Så. Ja, uagut pajuit. Aap. Yes. Torrattugut. Ingerlaqqissaagut. Ajorata. Nivareernerup kingorna. Ja. Juhu! Torrak, Kaju. Give me five. Misililaa. Aha, oqimaappallaarpunga. Iu, iu, iu. Ja. Give me five. Nå, tamaanga killeqarpoq. Studiami takuss. Oj. Kajupajuk. Kajupajuk. Ersataaterujussuarniartigu. Ja. Ila eqqarsaatigissagaanni ikuallattoortoqassagaluarpat sumiluunniit arlaanni pisinnaavoq. Ikuallattoortoqartarpoq taamaammat immikkut qimaaffissaqartarpoq allaqqasarluni exit. Taavalu qorsummik qalipaateqartarpoq ikumajuaannarlunilu. Tassa taannaavoq qimaaffissaq, qimaaffissia arlaatigut ajornartoorfinni pinartoqavitsillugu aniffissaq. Taannami ila aamma angutitaqartarpoq imaluunniit inuk imatut arpattoq, arpalersoq. Aap, talia immaqa uani. Ja. Aap, taamatut. Immaqa imatut. Aa, ja, taamatut. Ila, taamatut. Aap. Taamaaqqasarpoq. Taamaaqqasarpoq. Ja. Illipaja. Ja. Allaanngivikkavit taanna. Ila, oqilarpasi. Nå, taava tassani Kajulu marluulluta nivaffissarsiorujooratta qimaaffissaq takugatsigu majuartarfiuvarput. Taava eqqarsarluta eqqaanivatsigu nivappugut, nivappugut, nivappugut. Sukkakassaa. Ingerlaannaq piareerlugu nivapparput. Aqqutissaliorluta ikuallattoqassagaluarpat inuit qimaappata aqqutissaliuullugit. Wow, pikkorittusi. Ila, eqqarsaatigineq ajorparput ulluinnarni kisianni eqqarsaatigileriasaarlugu nivaffissarsiorluta sunatoruna nivatsigut. Taava isumassarseriasaarluta. Wow. Ilissipajuit. Nå. Kajulu aamma assigiinngitsunik suliaqaqattaarnikuugassi. Ja. Nivareeriarassi oqarsariartuutaa nallukattarnikuuvusi. Nallukattarpugut. Atagu nallukattartugut. Takulaariartigu. Nå, Olsenilerpugut. Tassa Kaju Olsen ilikkarusukkamiuk. Taamaammat Kaju aalaterisummat uanga aallartissaanga. Eqqarsarpunga, aajuna takusinnaavarsi, arnaq. Kippari. Kipparimaa. Tamatuma taasarpaat. Aajuna taava fire kippari, igilerpara. Bum. Taava Kajussaaq. Issi kippari. Taava illeeqqissaaq. Kajuliaassi. Syv aamma kippari. Kippari. Atagumi immaqa ortaateqarpunga. Orta igippara, taava qinusinnaavunga sunaluunniit. Kuloriusinnaavoq imaluunniit uummataasa qernertoq aappaanik saaqqasoq. Sipaaq. Taava issimik qinuvunga. Soqanngilit. Tigusivoq. Taava Kaju krydsissaaq. Taava arnaq. Issi igissinnaannguppara. Taava uangaaqqissaaq issiugami. Ja, issi. Amerlanerugaanni qarsussisarpoq. Taamaammat marluinnaagatta utiinnarpoq uannut. Iau. Femmilu tussanngorpara. Kaju nalunngiliuqaat isumaqarnersoq. Tallimanik tigusissaatit. To. Fire. Fem. Olsenimik oqanngitsoorpunga. Olsen pissutigalugu en, to, tre, tamarmik assigiikkamik taava Olseniussaaq. Marlunnik tigusissaagama. Kaju illit. Hej, korteqaasa. Wow. Aap, suli peqarpit? Immaqa kippari neriuppunga kippari. Kulor. Kisianni imaassinnaavunga. Marlunnik tigusissaatit. Tiguseriarami uangaaqqissaaq. Takuuk. To, fire, seks, otte. Arfineq-pingasunik tigusissaatit Olsen. Ataasiinnanngorpoq. Ataasiinnanngorami. Taavalu kingulleq. Assigivaa. Taamaammat ajugaavunga! Yay! Assa. Kisissavakka. Ilumut taakku aamma atuupput, ilumut. 9, 10, 11, 12, 13. Kaa! 2300-orputit. Ajorsarujussuarputit. Kaju. Kaju, ajorsarujussuarput. Kaju ajorsarnerluppoq. Nå, ajunngilaq. Sammarsariartulaarlugu studiamut uteqqippugut. Qanoruna allaqqasut? Playing cards. Playing cards. Danskisut taallugu spillekort. Taava kalaallisut nallukattat imaluunniit inukkat. Allammi? Asukiaq. Nallikattat. Nallikattat. Nallukattaat. Ja. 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 Ila. Taava. Nallukattat atagu takulaariartigit. Kisianni Kaju arrattoq. Aa, arrak. Ajugaarujorujorujussuarama. Ajorsarujorujorujussuarlu. Kaju. Taava arrakkami. Taamaammat una aallakaatitsisugut. Kaju ilaanngilaq. Kisianni una oqariartuutigerusupparput. Ajorsarneq, ajugaanerlu, ila pinnguaraanni nuannisarnissaq pingaarnerpaajusarpoq. Kisianni misiginngitsoorsinnaaneq ajorparput ajorsarnerlunneq. Taamaammat Kaju aamma ajorsarnerlulaarpoq. Aamma ajunngilaq. Ilinniutaasarpoq piffissap ingerlanerani. Ai, tulliani immaqa ajunnginnerulaartumik iliorsinnaavunga. Sunulluunniit tamanna taamaattoqarsinnaasarpoq. Ja. Ja. Taava nallukattanut saaqqeriarutta. Nallukattat 13-iusarput, ilisarnaatit tamani. Kippareqarpoq. Tassa taavalu taanna una ila kippari. Ja. Aajuna ilusaa. Tassa kipparissunik teqeqqoqarami. Taava aamma uummataasaqarpoq. Uummataasagami. Taavalu sipaaq, soorlu uummataasaq, killormut sammisoq. Sipaaq. Aana, sipaaq. Taavalu kulooq. Aajuna kulooq. Taava aappaluttoq marluupput, tassa uummataasaq taavalu kippari. Taava qernertoq marluupput, sipaaq aammalu kulooq. Taava inukkat 13-iusarput. Tassa 1, 2, 3, 4, 13. Taakkunani assigiinngitsuni sisamani. Taava 10 10-uvoq ilaa. Kisianni kinitsi 11-uvoq. Arnaq 12-iuvoq. Kunngi 13-iulluni. Una ilaa kinitsiuvoq. Ja. Pissutigalugu umeqarpiannginnami. Oo. Taava kunngi umeqarnerulluni. Wow. Arnaq arnaavoq. Ja. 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 Taava Olsenni tassa eqqaallatsiarparput issi, una issi. Aap. Qarsussisarpoq. Kisianni marluinnaagutta uangaaqqissaaq. Taamatut. Ja. Taava immikkut aamma akeqarput imaluunniit allattuissagaanni soorlu una assersuutigalugu arnaq taavalu kinitsi kunngilu hunnorujumik naleqarluni. Taamaammat Kaju jokkeri paarigamiuk, jokkeri 1000-inngortarami. Aa, taava ingerlaannaq ajorsarluni. Taamaammat ingerlaannaq ajorsarpoq, amerlasoorpassuarnillu hunnorujulikkaanik paarisaqarluni. Tassa kinitsi kunngi arnaq. Taava 2000 sinnerlugu Kaju tassa 2000-imooratta, nalinginnaasumik 2000-imut, 1000-imut. Taava tassa ajorsarujussuarluni. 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 Kisianni aamma ajunngilaq ajorsarluni. Ila aatsaat Kajup aatsaat Olsenni ilikkaramiuk. Taava, ja, paasinarpoq ajorsartoq. Aamma ajunngilaq. Ila. Kisianni immaqa Kajup nuannarivallaarsimanngikkaa ajorsarnini. Ila. Neriuppunga paasissagaa aamma ajorsarluni ilikkarfiusartoq. Ila. Ila. Immaqa taamaalilluni unammillerumaarpaatigut. Ila. Tattararaa. Tattatta. Tattara. Nuanneq ullumikkut sammisagut. Imaallaat aamma Kaju nivattoq takulaarparput. Illillu aamma nivanninnut, nivannikuuninnut oqaluttualaarlutit. Ja, aamma illit. Ja. Nå, Issittormiuaqqat tamaanga killeqarpoq. Ja. Qujanaq isiginnaarassi, tulliani. Takuss. Ingerlaqqittoq. Aap.